Hello vlog. Welcome to my guys. Kami ang Team Mestula. My name is Kuya King. Yay, pagilala. My name is Mestula. 5 years old. Someday I want to be a police officer. Ikaw na pud bang. My name is Reina. 2 years old. I live in someday. Bang, someday. Very good. Ipit ni mo niyo. Na. 2. My name is sige na, kiss na mo sa baby kay magbabay na to sa vlog. Sa tiil lang. Ikaw kuya. Sa kamay lang. Ikaw bang, kiss sa baby bang. Kiss sa iyang nawong. Sa nawong pa kiss. Sa nawong. Okay. Ang nawong sa baby be? Awa dira bang maigo ni mo yung tiil. Yayay na siya. Tulog siya no. Lami yung sleep na. Si Duke RJ. Si Ate Reina Eva. Tubang diri ate be. Smile. Si Kuya King Maczen. Si Kuya Owen. Ang baby nagtuwad.